Wicked bitch. Sebelum kalian nonton video ini, jangan lupa di subscribe dan dinyalakan juga loncengnya agar setiap gue bikin video kalian tidak ketinggalan ya guys ya untuk nonton. Oke, enjoy. Yo, hello guys, kembali lagi di channel saya Gaming 765. Kali ini gue akan bermain game Harvest Moon Back to Nature di HP ya coy. Oke, gue udah lama gak main Harvest Moon Back to Nature, 4 bulan kali ya gue gak main, gak tau juga. Oke, dan kali ini gue akan mainnya di HP, yaitu yang bagi gak tahu cara downloadnya gimana, ada linknya di deskripsi ya guys. Oke, setelah langsung aja kita main. Dan di sini nama karakter gue Bebek ya coy, Bebek nama karakter gue. Oke, dan langsung saja kita main coy. Lanjut. Wah, ini kebun kita guys, kotor sekali. Ini harus gua juga yang bersihin nih. Oke. Sip. Oke, di sini udah tanggal 2 Spring. Kuilah kita mulai. Dan mungkin yang alat yang gua butuhkan itu cangkul aja kali ya. Cangkul sama kapak. Ya, cangkul sama kapak. Nah, sip. Setelah itu kita akan bersihin kebun dulu. Gemakas deh. Oke, setelah itu oke. Sip. Baik Pak Wali Kota. Wali Kota namanya siapa ya? Thomas ya, Thomas. Dan ini Zack ya kalau gak salah. Iya, Zack. Oke. Oke, sip. Dan oke, kuilah. Woi, bacot kali kau. Sip. Bye Zack. Thanks for the information. Ya. Oke, langsung gua bersihin aja ini. Untuk lahan bertani kita. Gua akan tanam wortel, bukan wortel. Lobak ya. Turnip. Betul. Gue akan buat 4 lahan. Wih, salah alat, mantul kali. Oke. Gue buat lahannya lubang di tengah ya, karena alat penyiram gue masih level 1. Nanti kalau udah ditingkatin baru gue tambahin, gue tambah lubang yang ada di tengah situ ya. Oke, gue bersihin dulu. Dan setelah itu, setelah buat lahan, gue akan pergi ke gua di bawah air terjun ya, di belakang air terjun. Oke, gue skip dulu guys, gue mau minum ya, gue skip dulu. Oke, udah habis minum gue tadi. Sebelum minum gue masuk ke rumah dulu ya, untuk memperhatikan waktu. Oke, udah 4 lahan gue gali. Dan
Oke, lanjut. Langsung kita pergi ke belakang air terjun. Sip. Oke. Di sini ada rebung juga. Kita ambil aja kali ya. Lumayan, dapat 50 gold. Satu rebung itu kalau dijual itu 50 gold ya kalau nggak salah. Oke, di sini backpack gua juga cuma bisa nampung 3 item. Jadi ya gitulah. Oke, setelah itu gua cek uang gua berapa, 500 gold. Setahu gua ya, kalau mau beli barang itu atau mau beli 4 lobak ya harus punya 600 gold. Oke, gua akan tunggu sampai jam 5 sore untuk si Zack datang dan langsung kita buru-buru pergi ke supermarket. Siap. Gas ke supermarket sebelum tutup, karena kalau gas ke supermarket tutup itu jam 6 sore. Oke, kalau gak sempat berarti besok ya. Langsung aja kita pergi ke supermarket. Oke, masih sempat. Dan kita beli aja bibitnya coy. Oke. Bibit yang kita beli itu bibit lobak ya kalau nggak salah. Nah, dia turnip seeds. Yang gue beli itu 4 ya. 5. Oh iya, karena harganya kan 120 ya. Oke, gue beli 5 aja cuy. Kebun kita tanam, setelah tanam siram ya. Setelah itu mandi di pemandian air panas biar nanti kalau tidur gak kesiangan. Sip. Nah gini ini semua tutup sih. Oke, gua akan rangkul satu ini juga. Harus di isi kotak peralatan. Kita akan ambil ini dan alat penyiram. Yang gua akan ambil itu bibit dulu. Setelah ambil bibit dan langsung kita ambil, kita isi alat penyiram dulu di kolam ikan cuy. Oke, langsung lelah. Mantap bosku. Oke, udah, dan langsung aja kita siram cuy. Gua ambil air dulu di sini. Setelah itu kita siram. Mungkin siram ini agak lama kali ya. Gua percepat aja. Semoga sini gue agak pingsan ya.
bisa dorong please. Oke sip, langsung lari ke tempat pemandian air panas. Itu di dekat sungai ya, di sungai ada air terjun gitu. Akhirnya harus pulang lagi cuy, karena nanti tidurnya bakal kesiangan.